C'est comme ça que Jean Castex a ses 4 pommes. Alors, Marine Le... Alerte intrusion. Ça arrive. Éveillez les lumières, tirez les dos, barricadez la porte. Et à partir de maintenant, on se met sous la table. Attends, quoi? Mettez-vous sur la table, vite, vite. Mais comment ça on se met sous la table? Bah, pour se cacher, évidemment. Attends, on est 30 à se cacher sous la table. Et toi, tu crois qu'ils vont pas nous voir? Eh gros, ferme ta gueule, casse pas la tête et mets-toi sous la table. Ok, c'est bon, j'ai compris, c'est bon. Wesh, mais ils sont où? Quoi? Bah, ils sont folles, ils sont bien cachés. Bon, bah, je me casse. Eh gros, t'es sérieux là? Eh, on est tous cachés sous la table et toi, tu nous vois pas? Bah, moi, je peux rien faire, vous vous êtes tous mis sous la table. Mais il est con, quoi?